Nii, et päeva viimane pool on siis algamas ja mul on hea meel tõdeda ja kiita kõiki aktiivseid osalisi siis chat-alal. Et siia on mõned sellised head mõtted ja postitused tulnud, et ma tahaks neid teiega jagada, et kui keegi sinna chat-alale ligi ei pääse, et suure kiituse on saanud meie interaktiivne tahvel, mida on siin siis kasutatud. Aga mis mind siit kindlasti kõnetas, ma loeks need kommentaarid ette, sest mulle tundub, et õpetajad on saanud nüüd praegu nende ettekannete valguses sellist nagu kriitikat, et miks te endast nii halvasti arvate, et protsendid näitasid seda ja ka meie ettekandjad nagu suunasid seda tähelepanu. Aga siit on tulnud välja küll väheste kommentaaridega, aga ikkagi, et miks me siis arvame endast halvasti. Et tegelikult siis tagasiside, mida me saame, et kus kohast see tuleb. Ja üks osaleja siis kirjutab, et hinnang õpetaja ameti maine kohta õpetajana tuleb lastevanemate otsesest ja igapäevasest tagasisidest. Et on põhjust endast pisut negatiivses valguses vaadata, sest et tagasiside on selline. Samuti ka rahvuslik probleem, et tagasiside on eestlaste iseloomu jaoks probleem. Me ei anna tavaliselt positiivset tagasisidet, et kui me midagi ei ütle, et noh, siis ongi hästi. Ja õpetajaga suheldakse sageli alles siis, kui on tekkinud lahendamist vajav probleem, mis tõttu õpetajani jõuabki enamasti negatiivne tagasiside. Ja üks selline mõte veel, vaja on luua koostöökultuur, kus juhtkonna ning kollektiivi poolne tunnustamine annab vajaliku positiivse tagasiside. Et kindlasti need protsendid, mis näitavad, et õpetaja ise on kõige kriitilisem oma kutsekohta, et ma usun, et siin on õpetajate hääl ka väga oluline, et miks õpetaja nii arvab, et tegelikult see vahetu tagaside tuleb lastevanematelt, ka õpilastelt, ka kolleegidelt, et see on ka kindlasti see üks indikaator, et miks see võib olla protsent nii kõrge on, et me tajume oma kutset ka võib olla sellises rohkem negatiivses võtmes. Aga ma juhataks siis sisse Anne Tartu Ülikoolist, kes teeb ka väikese ülevaate just sellest, milliseid täiendkoolitusi nad siis pakuvad õpetajatele ja koolijuhtidele. Palun, Anne! Tervitused siis elukestva õppeülikoolist ja nagu päeva alguses öeldud, siis minu andmetel tänane viimane reklaamipaus. Ja nüüd paraleelselt minu jutuga on teil võimalus mälu kontrollida, kas see, mis Reili enne kohvipausi rääkis, on natukene nihkes, on sama või on siin midagi täitsa uut. Kui need kohad kätte tulevad, siis ka vastavad küsimused. Meie soov on siis täiendusõppe kaudu toetada kooliarenduslike ideede elluviimist. Ja seepärast me oleme püüdnud pakkuda haridustöötajatele võimalikult palju paindlikke õppimisvõimalusi. Loetlen nad siin kohal üles ka, ehk siis kõigile teada tuntud avatud registreerimisega koolitused, tellimiskoolitused või asutusesisesed koolitused või nagu viimasel ajal meedias palju kirjutatakse, et meil on tarvis rätsepa koolitusi, võime selle termini kasutusele võtta. Siis õppeained ülikooli taseme õppekavadest, mis on nüüd viimastel aastatel küll olnud päris uus trend ja juba üsna aktiivselt kasutamist leidnud. Ehk me jõuame ikka taas sinna, et õpetajad on valmis ka selles vanuses, milles täna Tallinna Ülikooli esimeses ettekandes juttu oli seal teises nooruses uuesti õppima tulema. Ja seda võimalust kasutatakse juba üsna aktiivselt. Ja siis erinevad koostööprojektid. Ja sellised kolm märksõna, mis me endile pannud oleme, on siis avatus, paindlikkus ja koostöö.
Nüüd on see kontrollküsimuse koht, eks ole, kui te pilti vaatate. Haridus- ja teadusministri määruse tänapäevase õpikäsituse rakendamine ning kompetentsikeskuste arendamine Tallinna Ülikoolis ja Tartu Ülikoolis raames toimub siis see loetelu koolitusi, mis siin praegu välja toodud on. Ehk siis baaskoolitused õpetajatele ja need on juba suures osas alanud, üksikutes rühmades on veel vabu kohti. Siis täiendusõppe oli nüüd selle määruse järgi eraldi tegevusena, ka selle alt saab leida Tartu Ülikoolis koolitusi. Ja nüüd lisaeriala teemal on meil neli erinevale sihtrühmale suunatud koolitust. Õpetajakoolitus, täpselt nii nagu Tallinna Ülikooli puhulgi, siis neile magistritasemel haridusega inimestele, kes soovivad siseneda õpetajaametisse, siis õppiabi õpetaja, lisaeriala, põhikooli matemaatika õpetaja ja nüüd põhikooli bioloogia, geograafia, keemia või füüsika õpetaja lisaeriala. Nüüd proovin uuesti, kas see link nüüd avaneb meil või ei ta ei vabandust. Meie käest on viimastel päevadel just küsimus tekkinud, et kuidas me kõige otsemat teed jõuame ülikooli kõigi koolituste andmebaasi juurde. Ma täna kasutan võimalust ja näitan selle koha kätte niimoodi samm-sammult, kust kõige paremini kogu ülikooli info kätte saab. Sest sageli on probleem see, et leitakse üles mingi valdkonna õpetajatele suunatud koolitused, aga mitte kogu paketti. Ehk siis ülikooli pealehelt on meil siin üleval kohe täiendusõppe. Ja selle täiendusõppe kaudu, nüüd ei tea, kas teie pilt on sama nagu minul, selle täiendusõppe kaudu on siin leia sobiv koolitus, haridusteadused. Läheme siia haridusteaduste juurde. Ja nüüd meil tuleb haridusteaduste kogu koolituste pakett teile ette. Asja teeb lihtsamaks see, kui me soovime seda nüüd sorteerida. Ja siin on meil need kastikesed, nagu te näete. Ümberõppe, rahvusvaheline suvekool ja nii edasi. Ja siis on siin eraldi koht, õpetajatele, mille märkeruutu on võimalik märkida ja saada ainult õpetajatele suunatud koolitused. Ja see, mis puudutab nüüd selle eelmise nimetatud määruse alusel toimuvaid koolitusi, on siis õpetajate baaskoolitused. Ja kui siia nüüd klikite ja selle järgi otsite, siis tulevad kõik Tartu Ülikooli poolt pakutavad baaskoolitused õpetajatele kätte. Infoks nii palju, et meil on praegu koostöös Haridusteadusministeeriumi, Tallinna Ülikooli, Innove ja Hitsaga arendamisel koolitusveeb. Et kui esimeses reklaamipausis näidati Hitsa koolitusveebi, siis ühel ilusal päeval, me praegu veel ei tea, mis päev see täpselt on, saab sellest haridustöötajate koolitusveeb ja siis on sealt leitavad nii Tartu, Tallinna, loodetavasti ka kõigi teiste ülikoolide õpetajatele suunatud koolitused. Nii, aga liigume siis siit edasi. Nüüd käskirja alusel, Haridus- ja Teadusministeeriumi käskirja alusel praktikasüsteemi arendamine kutse- ja kõrghariduses, seal hulgas õpetajakoolituse koolipraktika, kutsehariduse maine tõstmine, õpipoisi õppe laiendamine ja keeleõppe tegevused edukamaks toimetulekuks tööturul. Ehk siis lühend PRÕM on võib-olla juba saalis olijatele tuttav. Selle tegevuse raames on nüüd palju erinevaid tegevusi. See, mis puudutab täienduskoolitust, on tegevused 8.1. Ja 8.1 tegevused on nüüd suunatud kõrgkoolide ja kutseõppeasutuste praktikajuhendajatele. Et kui enne oli juttu siin sellest, et
ülikooli õppejõududele ei ole tasuta koolitusi, et nemad peavad tasuma, siis need koolitused, mis toimuvad siin PRÕM-i tegevuste raames, on küll ülikooli õppejõududele ka tasuta koolituspakkumised täiesti olemas. Ja tegevus 8.5 on nüüd suunatud otseselt õpetajakoolitusele ja õpetajakoolituses praktikaga tegelevatele õppeasutustele. See tähendab kõigile koolidele lasteaedadele, kes võtavad vastu õpetajakoolituse tudengeid. Nemad on sinna nendele koolitustele väga oodatud. Et nagu varem juba täna mitu korda kõlanud, lingid on kasutamiseks, nende alt tulevad ka koolituste sisukirjeldused teile lahti. Koostööpartnerite ja õppijatega ühisprojektides osalemine on otse loomulikult meile endile andnud suurepärase õppimisvõimaluse. Ja siin hetkel slaidil olevad projektid, mis on juba alanud, aga kuhu on tulemas täiendavaid rühmasid, et nendel tasuks silma peal hoida. Tegemist on siis pikemaajaliste projektidega ja nimetatud siis personalijuhtimine haridusasutuses, mille raames on haridusjuhtidel võimalik saada õpet 440 juhil. Tõsi, seal on koolitusel osalemise kriteeriumiks see, et õpetaja peab olema siis haridusasutuse juhtkonna liige või juba töötav direktor õppale juhataja. Nüüd päris uus ja põnev asi meie jaoks on tarbija hariduse edendamine Eestis. Ja selle projekti raames siis kõigepealt alustame Tartu Ülikoolis lasteaia õpetajate niimoodi lõimitud tegevustega ja 2017 suvel klassiõpetajatega ja jälle 100 õpetajal võimalus osaleda ja leida uusi võimalusi tegevuste lõimimiseks. Miks siis õppida koos meiega? Esimene põhjus võiks olla see, et Tartu Ülikooli ja praktikute vaheline koostöö on olnud väga pikaajaline ja loonud suurepärased võimalused teooria ja praktika sidumiseks. Ma näen saalis päris paljusid meie praktikuid, suur tänu teile selle kaasalöömise eest. Teine põhjus võiks olla see, et õpikeskkondade paljususe avastamiseks läheme me üha enam auditooriumist või klassiruumist välja. Ja otse loomulikult püüame meiegi kasutada õppijakeskseid ja koostöiseid õppemeetodeid ja proovime koos mõelda kastist välja või nagu meie majas öeldakse seoses minu nimega, et mõtleme ikka raamist välja. Et tere tulemast elukestva õppeülikooli õppima! Suur aitäh, Annele!